ער פלעגט זאגן ר' מאטל סאלאמאן א זיס ווארט, זאגט ער, דער עולם פרעגט דאך אלע, אלע רעדן דאך ארום, פארוואס רעדט מען נישט שנאת חינם? ווי זאגט עס ביי בחינם, דו ווייסט וואס האט מען געמאכט? קום עס הערן, קום, קום עס עס הערן, איך וויל דו זאלסט אליין זאגן שפעטער, ס'איז בחינם? דו ווייסט דו ווייסט וואס האט מען געמאכט? פון ווילנא גאון דא א באוויסטער הסבר וואס ער זאגט יא, שנאת חינם, אבער ווילנא גאון איז פייער אין דעם. וואס איז חינם, שנאת חינם? ער זאגט ווייל א איד איז מחיוב צו גלייבן אז דער די צער אלעס וואס ער האט דיר געמאכט האט געמוזט ווערן ווען נישט אים אויך ווייל ס'איז נישט ער ס'איז די אייבערשטער ס'איז נגזר געווארן ראש השנה ביסט מחיוב צו גלייבן ווען נישט ער מאכט דיר עס א צווייטער דאס איז נגזר געווארן אויף דיר ממילא זאגט ער דו קענסט וויינען וואס דו ווילסט אבער די שנאה צו יענעם איז בחינם ס'האט גארנישט מיט אים ווען נישט אים וואלט עס געווען פון א צווייטער. דער ווילנער גאון זאגט דו מיינסט די בית המקדש איז חרוב געווארן וועגן שנאת חינם? ער זאגט ס'איז די כפירה אין די שנאת חינם, ווען דו האסט פיינט יענעם איז טאקע די אלץ יענער האט דיר עס געמאכט, יענער האט דיר, דאס איז פאר בחינם. נו, ביסט דא אזעלכע חשוב'ע אינגעלייט, האט אבער פיינט יענעם פארוואס איז ער די חוטא? אינטערעסאנט אויך צו האט די זעלבע אויך צו ס'טוט אים אויך אזוי וויי אויף יענעם פארוואס יענער לייגט נישט קיין תפילין צו ס'טוט אים אויך אזוי וויי. עס שטייט דער שנאה פאר בחינם זאגט ער מישט נישט אריין דא קיין יוצרות דאס וויל מיר גאון דאס איז זיין שיטה שנאת חינם דא ביי די מערכה ער זאגט כי במקום שיש אמונה אין קנאה ואין שנאה עס איז ווייסט ווען ביים גוסטענינער האט געהאט א שונא א רודף האט אים געצאפט די בלוט געצאפט די בלוט און דער רודף איז קראנק געווארן האט דער גוסטענינער גענומען דאווענען פאר אים ענדיגן תהלים פאסטן פאר אים און ער איז צוגעגאנגען צום גוסטענינער ער זאגט רבי דו דארפסט אים האבן דא ער פייניגט דיר ער צאפט דיר די בלוט וואס וואס פאסטו האט ער געזאגט, א רודף, א שונא, איז א באשערטע זאך פון הימל, טאמער שטארבט ער, שטעקט אויף גלייך א צווייטן, איך האב נישט כוחות צו א צווייטן צו אים האט זיך שוין צוגעוואוינט. איר פארשטייט? עס איז געלעבט מיט אמונה. געשען אמונה אין קינדער ווען עס איז געלעבט מיט אמונה. אבער איך האב געמיינט עפעס אנדערש. ער האט געזאגט, ר' מאטל סאלאמאן לערנט זיך זיס ווארט, ער זאגט אזוי, דער עולם פרעגט וואס הייסט שנאת חינם? זאג איך, נישט בחינם, דו ווייסט וואס ער האט געמאכט? נישט בחינם. דא איז געווען עפעס א מלמד, א מלמד אין חדר וואס דער קינד האט קאמאנדעוועט, געהאלעוועט פון קינד צו און האט אים געווארנט, און ער פאלגט נישט און ווארנט, בקיצור דער מלמד האט גענומען א שטעקן וואס איין זייט איז געווען א מעסער, דער אייבערשטער זאל אפהיטן, האט אים מיט דעם, מיט איין זייט געווען א מעסער, אזוי האט ער אים אפגעהאקט די כף היד, זאגט ער, עס קומען די עלטערן קומען צו לויפן צום מלמד, פאר בחינם האסטו אים אפגעשניטן די הענט! האט ער געזאגט, פאר בחינם? קומט דאך איינער צו זען וואס איז פאר בחינם, איר ווייסט וואס ער מאכט? טא יעדער איינער פארשטייט אז א טיפש רעדט אזוי. וואס ער האט נאר נישט געמאכט האקט מען נישט אפ קיין הענט. זאגט ער, יעדע סיבה וואס דו האסט יענעם פיינט צו האבן, יעדע סיבה, אבער דו זעסט דאך אז די צרות וואס ס'געשעט, דו זעסט דאך די צרות וואס ס'ברענגט, עס האט דאך נישט קיין שום צדק נישט די שנאה. כאילו פונקט ווי דו פונקט פארשטייסט אז ער איז א טיפש אז וועגן אזעלכע זאכן האט ער אפגעשניטן א האנט, איז זעלבע זאך טיפשות זאגט ער אז דו מיינסט וועגן דעם, וועגן דעם האסטו אים פיינט, אבער גיב א קוק וואס א צרות דאס ברענגט. און מען רעדט שוין נישט, און מען רעדט שוין נישט, אבער ווייסט דאך מיט די שנאת חינם, די דמיונות מיט די מעשות דארטן, די דמיונות, די שמאטעס וואס מען לייגט צו דא, ווייל די וועלט זאגט אזוי, ס'הייסט שנאת חינם, שטינקט צו נאך שוועבל, צינד אן א שוועבל. ביז א פאר סעקונדעס פארלעשט זיך עס. א לייגסט צו טישוס מיט פעקלעך וועט עס געדויערן אפאר מינוט. יא. טאמער וועסטו לייגן קלעצער מיט נעפט וועט דויערן אפאר טעג אויך. קלעצער מיט נעפט מיט שמאטעס קען נעמען אפאר טעג. דאס איז דא האט די געטשעפעט. וואס האט די געמאכט? בסדר לאז עס צוריק צוריק זיין אויסגעלאשן. די צולייגן שמאטעס צולייגן שמאטעס מיט די מיט די קלעצער וואס הייבט אן צו ברענען ווייסט עס צו פלאקערן מ'פארגעסט שוין וואס האט זיך אנגעהויבן די מחלוקת. מ'פארגעסט שוין פארוואס זיך אנגעהויבן בכלל. די אלע זאכן וואס איז בחינם, צוגעלייגט שמאטעס, דאס איז בכלל נישט אויסגעפעלט דא.